Takhuk tei bukhuk song, tabuk ang phai sokphaijak chini Kherphang nogo, haiya khe ba Kherphangjwkni nogo, tini ni senani salo phai sokphaijak chini Kherphangjwk haiya khe chini Gusainjwk bai kok salainai, hwnkhe puila swkang Kherphangjwkni sinimung rok nini bumung sagra di. Joy Baba Goria. Bumung. Ani bumung wngkha Nijorani Jamatia. Hwnkhe tei kami bumung sal. Kami bumung wngkha Para Kwtal. Khe no ta o ker kwthar no kwbwi no twi laijagwi ta jora babani kasto no khlai laiwi twi laiwi ha hoda bai ta buthu khe twi lai tebwi babani o abo choba rok sung laiwi akobwi ta sapta kaisa jora tong laiwi ta abo khe babani kasto no ta abo dehon abono khibi rohor lai tebwi ta babani abono bwsakno tobowi oroni bo mandogo toi phaiwi ta jora abo khlai lai laha bera phaiwi chati satra ha hodani bwsa bai ta holo holo khlaiwi mwchang lai tebwi ta mandogo no achuk laiwi ta tong laijak. Hwnkhe Gusainjwkni thani o sok lainai tini chini Baba Goria to chwng buisuni simi sena jora babani loge o no joto no chwng tonglaijago chini Baba Goriani bwsarok, hwnkhe tinini salo hwnkhe chini baba no twi kwtharo khibi ma rwna hai khe bisorjon khai ma rwlaina haini bagwi nini bwkha o le bahai tinini salo ma tongkha kisa lukusongno sai khna. Hai bwkha mwktwi kwlai laiwi, mokol mwktwi hulaijawi no ma tonglaijak ha chwng. Haphano khali bosor phirok kha hwnkhe lai, bosor khe o phai khe lai. Hai baba, hai baba se utola khlaiwi tangmung twimung wngwi bo, hai khe se utola khe phailai teibo, teibo tanglai teibo, teibo twilai teibo khlaiwi baba no hai hai phirogwi, bosor phirogwi hai hai malai phiwi aswk jora khlaiwi santi khe abo ma tonglaijak khe wngkha hai hwnwi ma abo bwkha bwkha khai ma tonglaijak. Tei kaisa luku thangni o chwng sirnai hinkhe bwswk bisi ka khe Kherphangjwk chama le tabok jora bortoman. O, bo ba ang ba o yaphang rok bo hor rwng liya kha. Abo khe no son khe pas son wng ha, bosor khe ble 4 bosor wng ha ta. Kono mote khlai. Oro bising yo sa se lockdown pho, sok pho hwnwi je boundary kwbangma dujak lockdown o ba dungjak khlai baba no mwktwi kwlaiwi. Baba bo saichung thong thong. Baba okra no se aro berai rw ya khlaiwi sapta kaisa jora Kherphangni nogo tong rw laiwi. Bo se oro baba kusule chwng guriwi deso raijo guri lai teiwi berai laiwi tong laimani. Bo se baba no se abo khlaiwi lockdown hwnwi tong lai teiwi se hai babni mwkhang no nukliya khlaiwi se chwng ma tong lai kamang kamang baba bo thong thong. Ang bo thong thong khlaiwi, kono mote khlaiwi, hai babni mwkhang naiwi kalaiwi, mwktwi sokorwi, lockdown no chwng bisa par khlaiwi rohor laijak. Ta khlaiwi, ta sema bo, ta khlai bo, abo khe kwchang kwchang santi bai no ta aswk jora khe rokha khlaiwi, chwng sawi tong laijak chwng tabok. Hwnkhe tei rwbo rwngjak. Hwnkhe tei kaisa chini Gusainjwkno swngmani last. Chini Baba Goria no, ni Baba Goria ni bwsarok tabuk chini video nai tongnai no, nwng twma kok kwcharma muchuk kisa sa sai khna rwui kok no oro no mosoi rw. Hwnkhe dade sai khna rw. Do, sa sidi. O chini tak, chini video nai tongnai Baba Goria ni bwsarok no twma kok kwcharma muchuk. Bo hai khe sa. Bisini bangwi. Bwskang bisi o ba hai, hai o tabok no hai khe phirok phailai phi teiwi buthu khlaiwi tak hai khe chwng sarogwi tonglai phai khe no belai khe no hanai hwnwi chwngbo chwng sarok phaibai nai no chini ha hodani bwsarok hwnkhe aswk jora khe no ani kok no mwthak. Joy Baba Goria, jotono khulumbai kha. Do, do. Tei ang bo Gusainjwkno khulumkha, Joy Baba Goria. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chini Kherphangjwk, haiya khe Baba Goriani Kherphangjwk, haiya khe Gusainjwk, boni khuktwi nirok srai srai khe kok khna lai khana. Tei bo omo hai video nirokno ani Twimuk channel ni bising twi nirokno phunuknai, tei waisa nirokno haini hai jotono hambai, tei jotono khulumkha, Joy Baba Goria.